Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Хаһаайыстыбалар уһун кыстыкка бэлэмнэнэн түбүктэрэ элбээтэ. Барыта 411 тыһыынча туонна оттоох кыстыкка киириэхтэрэ. Өрөспүүбүлүкэтээҕи харах балыыһатын уопуттаах быраастарын бөлөҕө Мииринэ оройуонугар катарактаны эмтиир 100 эпэрээссийэни оҥоруохтара. Ат сүүрдүүтүн сүгүрүйээччитэ биһиги Горнайдааҕы коллегабыт Михаил Мордовской Михута 1947 сылтан хомуллубут программалары улуустааҕы киин бибилэтиэкэҕэ аныгы технологиянан сыыппараҕа киллэрэн үйэтиттэ. Авиапассажирдар рейскэ регистрацияны биометрическэй көрдөрүүнү ааһар кыахтаныахтара. Бу туһунан сөбүлэҥи сыыппара транспортацията диэн ааттаах форум былаһааккатыгар түһэрилиннэ. Докумуоҥҥа туһааннаах министиэристибэлэр баһылыктара илии баттаатылар. Онуоха пассажирдар тырааныспар өҥөтүгэр пааспары эбэтэр биометрияны туһаналларын бэйэлэрэ быһаарыахтара. Маннык технология улахан куорат метроларыгар номнуо тарҕаммыта ыраатта. Сонуну салгыыбын хаһаайыстыбалар уһун кыстыкка бэлэмнэнэн түбүктэрэ элбээтэ, барыта 411 тыһыынча туонна оттоох кыстыкка киириэхтэрэ. Маны таһынан түөрт тыһыынча туоннаттан тахса сенааһы уонна сиилэһи бэлэмнээтилэр. Сүөһү сылгы туруга билиҥҥитэ тэҥҥэ диэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр иһитиннэрэллэр. Билигин хотоннорун өрөмүөннээн, оҥорон ыанньыктарын киллэрдилэр. Сайыҥҥы халааҥҥа оҕустарбыт Өймөкөөн улууһугар бу күннэргэ оту тиэртилэр. Көмө үлэтэ ахсынньыга диэри олоччу бүтүөхтээх. Оттон Абый уонна Эбээн Бытантай улууһугар судургута суох кыстык буолара сабаҕаланар, ордук Абыйга хаар халыҥнык түһэн, тыалыран, быһыы-майгы кытаатта. Өймөкөөҥҥө бүгүҥҥү туругунан кыстыкка үс тыһыынча 200 тонна оттон кыстыыры буоллахтарына, тыһыынча 200 тоннаны мантан идьэр былаан оҥостоммуппут аты дьаҕыйыгар, онтон тыһыынча 80 тонната миэстэтигэр тиийдэ. Бу күннэргэ Абый улууһугар сүрдээх элбэх хаар түстэ, халыҥ хаар түстэ уонна мууһунан тоҥон хаалла. Онон сылгыга эбиэс барара буолуо мантан. Тоҕо диэтэххэ, билиҥҥи турукка биһиги Ил Дархаммыт республика правительствота сүөһүнү-аһы кыччаппат соругу туруорбуттара. Оттон Бүлүү улууһун Ампаардааҕар быйылгы дьылга от былаана арыый туолбатар даҕаны сиилэс балтараа төгүл элбэх угуллаан хаһаайыстыбалаахтар кыстыкка бигэтик киирдилэр. Сайын устата былааннаммыт үлэ тэтимнээхтик барда. Ол курдук улуус дьаһалтатын көмөтүнэн 70 субай сүөһүгэ анаан саҥа хотон итиэннэ хаһаайыстыба техникэлэригэр гараж тутуута бу күннэргэ түмүктэниэ. Күн бүгүн сүүсчэ ыанар ынах кыстыкка киирдэ, уонтан тахса төбө төрөөн күннэтэ үрүҥ илгэ Бүлүү оҥорон таһаарар кооперативар киирэ турар. Ону сэргэ быйыл хаһаайыстыба Красноярскай кыраайтан 23 төбө Голштин боруода ынахтары аҕалан, билигин ый устата карантиҥҥа тураллар. Биһи бу ампаардаах хаһаайыстыба быйыл 23 төбөнү Красноярскай кыраайтан, Канск куораттан Красный маяк диэн хаһаайыстыбаттан Голштин боруода ылан кэллибит. Уонна бу ылыыбытын улуус көмөлөһүөхтээх уонна бэйэбит кыахпытынан. Октябрь ортотун бүтүүтүн диэкиттэн төрөөн аҕалыахтаахтар. Хоҕуруулар бээлэрэ аҕалбыттара, оруобуна сэттэ күнүнэн кэлбиттэрэ. Уонна айаннарын этэҥҥэ барыта үчүгэй аастылар. Саха сиригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна дьиэ кэргэттэригэр медицинэ социальнай өйөбүлэ тиһигин быспат 2300-тэн тахса киһи реабилитацияны ааста, олор истэригэр 605 бойобуой дьайыы байыаһа. Ити курдук көмө байыаннай сулууспалаахтарга бэйэлэригэр эрэ буолбакка, кинилэр чугас дьонноругар эмиэ тарҕанар. Оттон демобилизацияламмыт байыастар санаторийдарга эмтэниини ааһан, доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр. Өрөспүүбүлүкэтээҕи харах балыыһатын уопуттаах эмчиттэрин бөлөҕө Мииринэй оройуонугар үлэлиир. Нэдиэлэ иһигэр исписэлиистэр катарактаны эмтиир 100 эпэрээссийэни оҥоруохтара. Маннык эмтээһин олохтоохтору кэтээн көрүүнү уонна анал көмөнү кэмигэр ылыы суолтатын бигэргэтэр. Онон мөлтөхтүк көрөр дьон олохторун хаачыстыбата лаппа тупсуохтаах. Уопсайа тоҕуһун киһини көрдүбүт. Олортон холбоон 100 операция оҥоруохтаахпыт. Сорох дьоннор икки харахтарыгар бараллар, сорох дьоннор биир харахтарыгар бараллар. Ордук кырдьаҕас дьоннор. Но самый эдэрбит төрдөн үстээх, самый кырдьаҕаспыт аҕуон хэттэлээх. Бу сылга биһи иккиһин кэлэ сылдьабыт. Саас эмиэ кэлбиппит. Саас оҥотторбут дьоннор бу иккис харахтарыгар билигин кэллилэр. Дьокуускайдааҕы медицина коллеһыгар үтүөлээх педагог, быраас Светлана Васильева сырдык аатыгар өйдөбүнньүк дуосканы үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Тэрээһин орто анал үөрэхтээһин 85 сылын чэрчитинэн ыытылынна. Светлана Герасимовна орто анал үөрэхтээһин эйгэтэ сайдыытыгар, чуолаан устудьуоннар практическай үөрэхтэрин тэрийиигэ сүҥкэн кылааты киллэрсибит киһи буолар. Үөрүүлээх күҥҥэ колледж бэтэрээннэрэ, үлэһиттэрэ, устудьуоннара ыалдьыттар муһуннулар. Светлана Герасимовна сүрдээх ирдэбиллээх, сүрдээх сырдык киһи этэ. Биһиэхэ кэлэн студеннарын дэлби бэрийэн, студеннарын көрөн, кинилэргэ туох баар бэйэтин профессиональнай качествотын, үлэлэригэр бэриниилээх буоларын, хайдах качествоҕа үлэлиэххэ сөбүн барытын аллахайын ирдиир этэ. Уонна биһигини эмиэ оннукка үөрэтэр этэ. Ол иһин биһиги Оҕолор практикаларын баралларыгар кинилэргэ эмиэ салайааччы быһыытынан сылдьыыппыт уонна кинилэри тэтэбис тэҥҥэ эмиэ практика баралларын дэлби хонтуруоллаан, көрөн, сүбэлээн, амалаан. Дойду үөрэх уонна билим министиэристибэтин уопсастыбаннай сэбиэтэ бу сылга үөрэххэ туттарсыы хампаанньатын түмүгүн таһаарда. Ол курдук 25-26 үөрэх дьылыгар Бакалаврга, специалитекка уонна базовай үрдүк үөрэхтээһиҥҥэ көрүллүбүт 441 900 бюджет миэстэтин 99 сыалай 6 дэһээти бырыһыана туолбут. Бары хайысхалартан устудьуоннар ордук информатиканы, экономиканы, педагогическай наукалары, клиника медицинэтин сэҥээрэллэрэ биллибит. Бу сылга абитуриеннартан уопсайа 269 тыһыынча сайабылыанньа киирбит. Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан национальнай үҥкүү тыйаатыра аҕам саастаахтар уонна норуоттар икки ардыларынааҕы музыка күнүгэр анаан үтүөнү оҥоруу киэһэтин тэрийдэ. Тыыннаах оркестр аһаҕас сыанатыгар аҕа көлүөнэ бэрэстэбиитэллэриттэн турар икки ансаамбыл үҥкүүлээтэ. Программаҕа араас жанр киирбитэ, ол курдук вальс, танго, полька, ону таһынан нуучча лирическэй үҥкүүтэ. Тэрээһин мантан инньэ сылын аайы ыытыллар буолуо. Аҕам саастаах дьону эрэ буолбакка, куорат араас үҥкүү бөлөхтөрүн ыҥырар былаан турар. Бүгүн биһи бу бэйэбит балетный залбытыгар вечер оҥордубут. Бүгүн кыттыылаахтар Мозаика ансамбл, Михаил Сивцев салайааччылаах уонна Кэрэ эйгэ диэн бу үҥкүүлэргэ бүгүҥҥү программа араһанай үҥкүүлэр көстүөхтэрэ, араһанай үҥкүүлэр үҥкүүлээн ааһыахтара, тыыннаах музыканан. Ол курдук вальстар, танголар, вот, Аҕа дойду сэриитинэ үҥкүүлэр, Россия, бу Россиябыт үҥкүүлэрэ, аан дойду, аан дойду стиллэрэ барыта баар буолуоҕа. Ат сүүрүүтүн сүгүрүйээччитэ биһиги Горнайдааҕы коллегабыт Михаил Мордовской Михута 1947 сылтан хомуллубут программалары улуустааҕы киин библиотекаҕа аныгы технологиянан сыыппараҕа киллэрэн үйэтиттэ. Уонча сыллааҕыта Саха сирин бастакы маастар сүүрдээччитэ Сергей Андреев, Алексей Георгиевич Алексеев Амма Өлөксөйө 1904 сыллартан муспут архыыбын Михаил Васильевичка туттарбыта. Манна сүүрбэһис үйэҕэ Амма, Чурапчы, Хара, Ытык Күөл, Нөмгүө уонна Дьокуускай куорат ипподромнарыгар ат сүүрүүтүн программалара барыта бааллара. Онтон кэлиҥҥи 1990-2010 сыллааҕы сүүрүү программаларын Егор Андросов уларсыбыт. Манна күлэ ыытыллыбыта Куоһуллар историята көстөр буоллаҕа дьэ. Холу мин икки, икки түгэни холобурдаан кэпсиэм. Бу хороҕот 65 сыллаахха быһылаах. Дьокуускайдааҕы роддом ылгыта эбит. Тренерэ Алексеев ВГ диэн сурулла сылдьар. Бу танаҥардас сүүрүүтэ эрэ буолбатах. Бу ылгы бэйэтин кэмигэр төһөлөөх эдэр ийэни, төһөлөөх кырачаан оҕолору таспыта буолуой? Уонуттан иккис холобурум буоллаҕына, холобур 1961 сыллаахха Хоҕуруттан кэлбит аан бастакы ыраас хааннаах сылгы сүүрбүт индус диэн. Кини 1600 миэтэрэни биир мүнүүтэ 49 күннэнэн кэлбит. Улуустааҕы киин библиотека үлэһиттэрэ тыһыынчанан страницалаах архыыбы сылларынан, ыйынан, күнүнэн сааһылаан компьютерга киллэрбиттэр. Билигин кинилэр 1947 сылтан 2010 сылга дылы ат сүүрүүтүн программаларын түмтүлэр. Ата ат сүүрдүүтүн историятыгар биир бэлиэ түгэн буолар. Ол курдук биһиги итини барытын сканердаатыбыт уоннаттан атын биһиги бэйэбит электроннай библиотекалаахпыт. Ол онно электроннай библиотека суруйтараннар бу ат сүүрдүүтүн программаларын көрөннөр бэйэлэригэр туһалаах информацияны ылыахтара диэммит эрэнэбит. Билигин 2010 сылтан 2025 сылга дылы программалары оцифровкалыыр үлэ хаалла. Өскөтүн бу үлэ этэҥҥэ түмүктэннэҕинэ, Саха сирин ат сүүрүүтүн историятын ким баҕар көрөн, ааҕан, үөрэтэр кыахтаныаҕа. Рассеяна Сивцева, Иван Слепцов, Горнай. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата нуучча дуобатыгар Россия чемпионатыгар үрдүк ситиһиилэннэ. Сочи куоракка ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ биһи спортсменнарбыт уопсайа тоҕус мэтээли ыллылар. Сандара Апросимова хамаанда чаҕылхай оонньооччутунан буолла. Кини үс программаҕа бастыҥ түмүгү көрдөрдө. Түргэн оонньууга 18-тан 14 очукуону ситистэ, молниеноснайга 37 спортсмены кытта күөн көрүстэ. Оттон классическай оонньуу бүтэһик тууругар кыайыылаах таҕыста. Түргэн программаҕа Арассыыйа чемпиона үрдүк ааты Ил Дархан Кубогын хаһаайына Николай Стручкову кыайан Гаврил Колесов ситистэ. Бэлиэтээн эттэххэ, кыргыттарга түргэн оонньууга бириистээх миэстэни олоччу Саха сирин спортсменнара ыллылар. Кыһыл көмүһү Сандара Апросимова, үрүҥ көмүһү Даяна Кондратьева, боруонсаны Тунара Федорова. Уус Алдан улууһугар Модун спорт төрүт көрүҥнэрин филиала үлэтин саҕалаата. Манна оҕолору сэттэлэриттэн саҕалаан саха дэгит көрүҥэр эрчийиэхтэрэ. Уус Алдан улууһугар саха дэгит көрүҥнэрин нууччалыы эттэххэ многоборьены сайыннарар инниттэн ааспыт саас Модун спорт төрүт көрүҥнэрин киинин филиала арыллыбыта. Онно оҕолору эрчийэргэ Иван Иванов уталыппакка сөбүлэспитэ. Кини уруккута дэгит көрүҥнэргэ улууска тарбахха баттанар спортсмена буолан, баай уопутун үллэстэр санаалаах. Дьарыкпар билигин отуттан тахха сылдьар. Так, үс группа хайыбын. Кыра кыралар, ортоку хаастаахтар, улахан оскуола оҕолоро уонна улахан дьоннор эмиэ хайыбын. Иван Иванович салалтатынан бэлиэр кыра ситиһиилэр бааллар. Ол курдук Сайыына Егорова кыргыттарга өрөспүүбүлүкэ кыайыылааҕа буолар. Манчаары оонньууларыгар бэйэтин таһымыгар ситиһиилээхтик кыттан кэлбитэ. Элбэх баай оҕо баарыта, бары күстээхтэр, бары бэлэмнэммиттэр, бары дьарыктаммыттар көстөр да. Эн бэйэн результаккынан таһастамыкын? Ыстаныым диэн ыстаныыбар үчүгэйдик иһин эппитим. Бэйэм эбилиибин эбиллибитим. Тутуммар эмиэ оннук курдук этэ. Онтон бу сүүрүүбэр, сүүрүүбэр бэйэм рекордпун эмиэ хиппи курдук этим. Бэйэм сүүрүөхтээхпин түргэнник сүүрэн кэлбитим. Саха дэгит көрүҥнэрин этинэн-хаанынан билбит тренер үс төгүл үс тутум эргиирэ, онтон да атын көрүҥнэргэ болҕомто ууран, аттаран, оҕолору күн ахсын эрчийэр. Маска дьыбыты многоборьеҕа эмиэ баабытым мас. Быйыл тугу да дьарыктамакка дьон бу многоборьеҕа дьэ киирдим. Бастакы дьарыгым үчүгэй баайбыт манна. Тутум эргиэн да Тутум да. Э о, пока хо. Ту бу сайынын үлэлии дьыбытым онна үлэлии дьонно хайыы атаабытым. Үөрэнэ атаабытым нааны табыллыбата. Ыарахан. Иван Иванович бэлиэтииринэн саха дэгит көрүҥнэригэр олох кыра эрдэхтэриттэн эрчиллэллэрэ ордук. Инникитин ол оҕолор бары өттүнэн эргиччи сайдыылаах боотурдар буолаллар. Айаан Молукутин, Петр Огунов, Уус Алдан. Бу чааска сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри.